Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Sizler için en etkili ve doğal öksürük şurubu hazırladım. Doğal bir antibiyotik etkisinde olan bu şurup gerçekten oldukça etkili. Öksürüğü bıçak gibi kesiyor, vücudun direncini artırıyor. Astım ve bronşite karşı iyi geliyor. Soğuk algınlığı ve gribe karşı koruyor. Balgam söktürücü etkisi bulunuyor. Şimdi soğanları küçük küçük küp küp bu şekilde doğruyorum. Ben burada beyaz soğan kullandım. Kırmızı soğan, herhangi bir soğanla hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde bunları hemen cam bir kavanozun içerisine aktarıyorum. Soğanın içeriğinde bulunan güzel enzimler sayesinde öksürükten ve soğuk algınlığından kurtulabilirsiniz. Şimdi üzerine şöyle 6-7 yemek kaşığı kadar üzüm pekmezi ekliyorum. Üzüm pekmezi kullanırsanız sonuç çok daha güzel olacaktır. Üzüm pekmezini ilave ettikten sonra üzerine de bir adet limon sıkacağız arkadaşlar. Çok güzel etkileri bulunan bu tarif hem pratik hazırlanıyor hem de bir hafta kadar buzdolabında saklanabiliyor. Günde bir kere 2 kere yetişkinler için yemek sonrası bir tatlı kaşığı şeklinde tüketilebilir. Şimdi bunu güzel karıştırıyorum. Kapağını kapatıp en az 3 saat kadar bunu bir kenarda bekletiyorum. 3 saat beklettikten sonra bunu süzeceğiz. Soğanları içerisinden ayırmış olacağız arkadaşlar. Ve bu şekilde bizim doğal öksürük şurubumuz hazır hale geliyor. Zamanda hazırlanan bu şurup vücudun enfeksiyonlara karşı savaşmasını sağlıyor. 2 yaşından küçük çocuklar, hamileler, içeriklere karşı alerjisi olanlar, emziren anneler, hamile olanlar ve kronik rahatsızlıkları bulunup sürekli ilaç kullanan kişiler için uygun değildir. Lütfen onlar kullanmasınlar. Hazırladığımız bu şurubun üzerine güzelce kapatıyoruz ve buzdolabında 7 gün bekletiyoruz. 7 günden sonra arta kalan malzeme kullanılmıyor arkadaşlar. Sizlerin de evde yaptığı doğal tarifler varsa yorumlara yazın lütfen. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı ve aynı zamanda katıl butonu ekledim. Katıl butonuna tıklayarak kanalıma destek olmanızı sizlerden rica ediyorum. Hoşça kalın.